Ntawm no kuv yog Xyooj Yis, zoo siab cov me tub me nyuam hauv kuv tsev neeg nyob rau teb chaws Amelikas no los mus nrog rau cov teb chaws tom qab xws li yog sab Xov Tshoj teb, cov tub cov kiv thiab cov phooj ywg uas ntau thaj tsam av hauv ntau lub teb chaws uas nej tau tuaj phooj ua ywg nrog kuv thiab tau tuaj add kuv nawb. Zoo siab nthuav tawm thiab rov qab los qog qhia lub looj mem no rau sawv daws khaws ua keeb kwm thiab khaws ua kev kawm rau hauv peb tsev Hmoob. Peb Hmoob ces zoo li txhais npab, lub xeem zoo li cov ntiv tes xwb, txawm hlais ntiv twg los puav leej mob Hmoob tag nrho. Kuv xav hais tias kuv cia rau hauv kuv tsev neeg xwb, tiam sis kuv ntsia peb Hmoob txom nyem ntsuav, tsis muaj nom muaj tswv nyob thoob ntuj, tsis muaj tus tub nplua nuj loj hauv ntiaj teb. Yog li no thiaj muab lub looj mem no rov qab los qog qhia rau peb Hmoob kom sawv daws muaj lub vision tob, kom peb muaj nom muaj tswv loj thiab muaj tus muaj txiag nplua nuj hauv ntiaj teb. Lub looj mem no yog ib lub tseem ceeb uas yog lub looj mem hu hais tias looj mem nplua nuj loj hauv ntiaj teb. Kuv muab tis hais tias yog lub Richest City, uas yog lub nroog nplua nuj maj xes thim no na. Ua li cas lub looj mem no ho yuav zoo npaum li no? Vim looj mem mas nws los puag pem roob los mus rau nplav toj, tawm nplav toj mus nruab tiag, nruab tiag mus nruab dej, nruab dej ces tawm mus hiav txwv. Lub twg muaj qee lub kuj xeeb toj roob hauv pes khov zoo nkauj tawm nom tawm tswv nyob nruab roob. Muaj qee lub kuj tsis muaj dej loj dej zoo pov puag zoo li no. Tiam sis lub twg yog muaj toj roob hauv pes loj laug los deb los mus kawg hiav txwv, muaj lub pas dej ntas ntoov yog lub hiav txwv, muaj dej muaj roob muaj hav puag zoo zoo li no, ces yog lub zoo zeeg ib hauv ntiaj teb nawb. Tam sim no lub hnub rov tsaus lawm, kuv yuav coj sawv daws mus saib zej zog saib nroog. Ib pliag peb mam rov qab los saib toj roob hauv pes dua. Tsaus ntuj ces pom roob dub nciab nciab lawm thiab xwb, yuav pom zej zog, vaj tse ntsa pwb paug fais fab taws ci ntsa iab. Cov kwv tij phooj ywg, cov tub cov kiv zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus nawb. Yog nej tau pom lub teb chaws zoo li no, nws yog ib lub ceeb tsheej ntuj hauv ntiaj teb. Ntawm no yog peb lub hoob kas nom uas tuav rau fab kev nom tswv thiab fab nyiaj txiag loj. Nws nyob kiag rau ntawm qhov chaw tus mem toj laug los xaus nawb. Fais fab ntsa paug xwb, peb yuav pom tsis tseeb. Lub looj mem no sab xub ntiag yog tig mus rau hiav txwv lawm. Lub tshav nyob hoos yog nws nyob rau Suam ntug nroog uas puab hiav txwv lawm nawb. Kuv npauj lub tshav nyob hoos nyob rau sab puab hiav txwv uas cov nyob hoos ya los mus sab hnub tuaj, rwg tawm mus rau sab hnub poob thiab hnub poob nram hav lawm. Peb yuav rov qab los saib nyob hoos dua ib lwm hais tias ua li lawv los nres ntawd yog tso dab tsi tawm. Lub nyob hoos los nres ntawd twb yuav rov qab ya, lawv ua hauj lwm hnyav heev li na lub nyob hoos. Peb yuav pom cov dej xam tawm zom zaws yog cov neeg na. Lawv los nqis rau lub zos no, lawv ya lwm qhov tuaj, tej zaum yog ya sab Exias tuaj lauj. Kuv muaj chaw nres nkoj, yog tshav nkoj thiab yog cov kam paj tab tom los los hauv hiav txwv no. Kuv kuj muaj chaw npauj ua tsheb train, lov fais fab kev ciav hlau. Tsaus ntuj lawm peb mus saib seb cov ciav hlau no khiav tas zaj tas zog li no yog lawv ua dab tsi thiab. Lov train, lov fais fab, tsheb los yeej ua hauj lwm nruab hnub hmo ntuj, tsuas hnov ntsoog nqeeg xwb na. Thaum zoo li no lawm, peb yuav mus saib qhov ntawm no. Qhov ntawm no yog ib lub fais fab, lov fais fab, thaj lwaj lov fais fab na. los yog train station. Cov train los nres li ntawd ces cov neeg yuav nkag zom zaws li no rau hauv, ib co ho tawm thiab. Lub ntawd los nres ces nws mus tau ob tog. Ib co neeg lawv yuav mus txog lub nroog sab hnub poob ces lawv yuav tsis nce. Ib co ho yuav tau nce, yuav nce tag lub no lawv ho yuav mus rau sab hnub tuaj. Ces cov neeg ib nrab ho tawm thiab, lub luv fais fab kuj yuav tau nce mus lawm. Cov kiv kiv ntawm no yog puav leej yog kiv cua fais fab nyob nruab teb na. Txoj kev train los yog luv fais fab yuav tau ncig nce mus raws lub tw roob no yam zoo nkauj kawg nkaus. Yuav mus rau lub zos sab nraum ub, yuav mus txo neeg rau sab nraud. Lawv mus qhov no ces lawv yuav mus txo neeg rau lub station uas tom ntej no lawm na. Thaum nws los txog qhov no, lub no yog lub xais xa kham uas yuav mus rau tawm rau lub nroog sab nraum ub, uas yuav mus rau sab kev deb nroog tawg paj paug mus rau hnub tuaj lawm. Tawm hiav txwv sab tom ub lawm xwb ces nws tsis nres chaw ntawd. Hmo ntuj nej pom roob dub nciab nciab, pom tawg paj paug lawm xwb nawb cov phooj ywg thiab cov me tub me nyuam. Kuv yuav coj nej los saib qhov ntawm no hais tias cov nkoj no lawv los nres, lawv xa dab tsi los. Kuv npaj cov nkoj no yog ob lub thaj lwm kom cov nkoj no los coob thiab tuaj coob heev kom lawv los nres thiab nqis tau. Lub ntawm no los xa neeg nres kiag qhov no xwb, ces yuav pom phub dej xam tawm pem no. Ib nrab ho yuav los nqis nkoj. Cov tuaj no yog puav leej yog los nce nkoj. Cov tawm hauv los yog nkoj xa los mus na. Yog li no, lub xa los yog lub tsheb nkoj tawm mus lawm. Cov no yog cov kam paj plaub tsib xab xa neeg los nqis na. Lawv xa neeg nqis lawm, lawv yuav mus rau sab hnub tuaj, yuav rov qab mus rau sab Axias los yog mus rau sab Pacific thiab sab Atlantic ob sab ntuj ntawd na. Hauv no tej vaj tse ntsa paug tawg paj paug xwb. Txoj kev tsheb no yog kev tsheb highway uas mus rau sab hnub tuaj lawm. Toj roob hauv pes dub nciab zoo nkauj thiab kho siab kawg cov kwv tij phooj ywg. Txoj highway loj peb muaj ib txoj loj loj xwb xws li tuaj hnub poob tuaj mus rau hnub tuaj, los yog ib txoj hnub tuaj tuaj mus rau hnub poob. Txoj no mus hnub poob ces qwv rau puag ntuj hiav txwv sab cig cig ntsa ntsa puag tom ub lawm xwb nawb. Ces cov nkoj tuaj tod tuaj tsuas pom lub puav ntsa ntsa li no, qab ntug liab liab lawm xwb. Tam sim no peb yuav pom hais tias qab ntug liab liab yog lub hnub yuav tuaj rau sab hauv ntuj. Thaum lub hnub tuaj ci ntsa zuj zus ces yuav pom tej roob tej hav no rov qab tseeb zuj zus tuaj nawb. Tej fais fab kuj yuav rov qab tuaj tag, lawv yuav tsis tawm fais lawm. Thaum pom kev tuaj, pom kev ces yuav pom tseeb zuj zus tuaj. Tej tsheb yeej khiav 24 xuab moos tsis nres, lub los nres ces los sab laj so kam thiab los pw lawm xwb, yuav npaj mus rau lwm hnub lwm caij nyoog. Cov nyob hoos los kuj puav leej ua hauj lwm tuab ntws tib yam li ntawd. Thaum no lub hnub tuaj siab zus rau saud lawm, nej yuav pom tau hais tias lub looj mem no toj roob hauv pes sawv du dam ib txheej puab ib txheej, ib txheej thaiv ib txheej los. Yog li no zoo li no nws yuav zoo li cas? Looj mem teb toj roob av mas nws yuav tsum zoo swb toj roob zeb nawb. Looj mem toj roob zeb yuav zoo swb toj roob tsua. Looj mem toj roob tsua yuav zoo swb niam dej. Looj mem niam dej nws yuav tsum zoo swb hiav txwv. Nws muaj ib lo lus hais tias thaum nws muaj ntawd lawm, nws yuav los xaus lub chaw nws yuav tsum tsis dhau plaub lo xwb, xws li los xaus ua caj, los xaus ua qawj, los xaus su thiab los nthuav. plaub yam no. Nej mus nrhiav plaub yam no, nws yuav tsum tawm lub chaw nyob rau ib yam twg na. Dhau ntawd, nws muaj teb nruab roob, muaj teb nplav toj, muaj teb nruab tiag, muaj teb nruab deg thiab muaj teb nruab hiav txwv. Toj roob hauv pes los du dam puag tom ub los xaus li no, yog los xaus rau hiav txwv, lub no hu tias Looj Mem hiav txwv nawb. Nws los qab teb los. Lub chaw no tom qab yog Hmoob dab tsi? Peb twb paub lawm hais tias ntiaj teb no muaj tsib yam looj mem xwb, xws li yog looj mem hmoov dej, looj mem hmoov ntoo, looj mem hmoov hluav taws, looj mem hmoov av, looj mem hmoov kub, thiab muaj tsib yam roob xws li roob dej, roob ntoo, roob hluav taws, roob av, roob kub. Ua li yam twg yog looj mem huaj vam, yam twg yog looj mem sib chov tsis zoo, yam twg yog yam zoo, yuav tau saib kom meej. Peb Hmoob yeej kawm tau tshooj txuj ci qis xwb, cov coob yeej kawm tsis tau tshooj txuj ci siab, peb thiaj txom nyem ntsuag nom ntsuag tswv nyob thoob ntuj, thiab tsis muaj tus muaj txiag nplua nuj pes maj xab thim lauj. Kuv thiaj muab lub no ua ib lub looj mem coj los qog qhia rau sawv daws kawm txog looj mem hiav txwv uas yog ciaj nom loj pes maj xab thim lauj. Lub no yog lub looj mem huaj vam nawb, yog lub looj mem uas hmoov av. Hmoov av yog lub thaim tsw san tod, yog lub tiaj tiaj, yog lub roob av loj, thiaj hu tias looj mem hmoov av. Nyob tom qab lub roob mas loj heev, sawv ib txheej ib txheej puag tod los, los deb los. Ob sab muaj ib lub zuag li tus kub nyuj, muaj ib lub zuag li lub hau riam rau sab laug sab xis ntawm lub thaim tsw san ntawd, ntawd yog thaij yij thiab thian yij na, yog faim pab rau fab kas tub rog thiab kas mws kom muaj kev txawj ntse ncauj lug fab siab ntsws ob sab, tsis hais fab political los yog social kom keej ib yam. Yog li no peb yuav tau saib seb lub looj mem no nws los li cas los. Thaum nws xeeb lub roob av lawm, nws yuav los xeeb lub hauv qab no yog lub qis zog, yog lub roob kub, yog av xeeb kub thiab. Thooj nram hav no caws sib caws pov loj ntawd yog lub roob dej na. Rau qhov ntawd nws thiaj los rau hauv qab no los xeeb lub roob zoo li tus kub nyuj yog lub roob ntoo. Nws laug lem zog tom ntej los txog ntawm no, nws los xeeb ua lub zuag zuag li lub hau riam yog lub hluav taws, yog ntoo xeeb hluav taws. Lub hauv qab kuj zuag zuag zoo zoo nkauj, los xab xeeb kiag sawv tsees ua lub roob av tiaj loj tus tus na, yog hluav taws xeeb av, yog lub no muaj xyoob muaj ntoo saud. Dhau ntawd nram hav nws thiaj xeeb muaj lub roob kub, yog av xeeb kub. Hauv qab yuav pom cov me nyuam nres roob hauv yog txoj hlab ntawm. Dhau ntawd nws yuav laug los ua ib lub nkhaus khab nkhaus kheev los rau nram lub chaw lawm. Qhov ntawd yog lub roob dej. Lub roob dej ces yog kub xeeb dej. Nram no yog lub hoob kas loj, yog haum rau tus koob hmoov hmoov ntoo thiab. Yog li no tom qab los thiaj hu tau tias txoj mem toj no yog mem toj huaj vam. Tus looj mem no yog looj mem huaj vam no na. Yog txhawb sa li no los ces yuav tsum zoo heev rau lub chaw hauv no. Thiab nws los nres rau ntawm no, nws yuav tsis dhau plaub lo lus xws li yog los ua caj, los qawj, los su thiab los nthuav. Lub chaw los nres li no yog los ua caj na. Yog peb lub hoob kas nom, lub hoob kas muaj nyiaj yog nres rau ntawm qhov chaw los ua caj, lub chaw los xaus rau hauv ua zaj pov puag zoo zoo. Yog li no tus mem toj no, lub chaw no yog tus mem toj dab tsi? Yuav qhia rau sawv daws paub meej tias yog tus mem toj zaj na. Nej ntsia no yog tus zaj, qhov ntawm qhov nws los ua caj no yog nws lub caj ntswm, lub qhov ncauj nyob rau nram lub tsev no lawm. Saum qhov saud yog lub hauv pliaj thiab lub taub hau. Pem yog lub nrob qaum, lub cev muaj xom lees ntxiag khov tawv muaj zog mus rau pem lawm. Lub siab zog pem toj no nws yog tus zaj tus ko tw uas tus ntsis tw tsa nawb. Ces yog li no, txoj hlab ntawd yog txoj qhov yau yau hauv, qhov nqi nqi hauv yog qhov yug ntawm lub roob av los. Yog li no lub chaw no nws zoo nkauj heev thiab muaj cov roob pem qub qab mas los ua nkoov zim sab xub ntiag dooj dub nciab nciab, lub siab lub qis, lub zuag, lub ntoo, lub kub, lub dej, tsib yam no xab xeeb los txhawb tag nrho rau qhov chaw no zoo heev. Muaj zaj muaj tsov pov puag rau ob sab, sab laug sab xis uas yog zaj ntsuab thiab tsov dawb, los yog tshij looj thiab paiv fum, pov puag tau zoo heev zoo li no na. Peb yuav pom tau hais tias nws yog ib lub looj mem zoo thiab nplua nuj loj. Tam sim no pom tseeb tseeb lawm. Sawv daws yuav pom tau hais tias thaum tus mem toj los nres hauv no, muaj zaj muaj tsov pov puag. Yog ua li cas xub ntiag ho tsis muaj roob lawm? Vim qhov ntawd yog nws los tawm hiav txwv lawm thiaj hu tias looj mem hiav txwv. Dej nkhaus nkab nkhaus nkheev hauv los puag lub chaw mam tawm tshuam rau nruab hiav txwv lawm nawb. Yog leej twg cog tau ib lub looj mem zoo li no, nws yuav tsum ciaj ua maj xia thim loj, muaj nyiaj txiag yog billion dollars, los yog muaj nyiaj txiag yog phav phav lab dollar no na. Nws yog pua pua phav lab dollar xwb los yog Amelikas hu tias billion dollars. Yog ib lub looj mem loj ua huaj vam, muaj tej thiaj tsis muaj toj roob hauv pes nyob sab xub ntiag. Sab xub ntiag ces yog dej, yog hiav txwv lawm xwb. Tej me nkoj mas khiav si zais rau qhov txhia qhov chaw li no, lawv yeej los nqis nkoj, nqis neeg, nqis tsheb nruab hnub hmo ntuj li. Kuv xaab cov chaw no rau cov tsheb thiab cov nyob hoos uas yog cov dav hlau na, kom ya mus los sib cuag. Ntawm no kuj puav leej yog ib lub chaw nqis lub fais rau cov neeg tau tuaj nce, kom lub fais nim no los nres tau rau qhov no na. Qhia rau sawv daws, cov tsheb npav los kuj xa neeg los rau ntawm chaw lub fais no thiab, ces lawv yuav tau nqis los tos lub fais. Thaum lub fais los rau qhov no, ces lawv ho yuav mus kev deb na. Yog li no, hauv lub Richard City los yog lub nroog nplua nuj ciaj pes maj xa thim no, kuv muaj tshav nkoj, tshav dav hlau, muaj tshav lub fais fab. Peb yam no ua chaw mus los sib cuag zoo, xaab coj los ua ib qho kev kawm rau peb tsev neeg Hmoob, kom muaj txuj muaj ci, tawg paj txi txiv kom ciaj nom ciaj tswv ciaj faj ciaj fwv, thiab sawv daws muaj kev txawj ntse siab. Thaum peb nkag rau tshooj txuj no, nws yog ib tshooj txuj tseem ceeb thiab tshooj txuj loj lawm nawb cov phooj ywg thiab cov me tub me nyuam. Lub nroog no nej ntsia hais tias nws zoo npaum li no yog yuav tawm li cas? Nws tsis yog nplua nuj xwb, nws tseem yuav tawm nom nrog. Tus nom tsis yog tawm tom ntej na, tus nom nyob rau tom qab thiab sab laug sab xis lawm. Xws li yog cov toj roob hauv pes ob sab ntawd yog pov puag zoo nkauj npaum li no. Cov tub cov kiv lawv yuav nyob rau ntawm zaj thiab tsov, tshij looj thiab paiv fum ob sab uas tsov dawb thiab zaj ntsuab nkawd tag nrho lawm. Yuav rov qab tsaus ntuj, peb yuav pom hais tias zej zog yuav tawm fais fab na. Coj sawv daws los saib tso tseg li no xwb, ib pliag ces yuav tsaus ntuj thiab yuav tsis pom zuj zus lawm. Qhov no yuav cia ua ib qho ua kev kawm rau peb tsev neeg Hmoob nyob thoob ntuj kom sawv daws tau txais txoj kev txawj ntse, es kom sawv daws tau txais txoj kev zoo thiab, es kom nej muaj nyiaj muaj txiag, muaj nyiaj muaj kub, kom sawv daws muaj kev txawj ntse loj thiab siab li neeg mab neeg suav neeg ntiaj teb. Vim peb Hmoob kawm tau qhov qis xwb, sawv daws muab tsis tau qhov tob. Yog li no lub looj mem no kuv thiaj muab coj los qog qhia rau sawv daws hais tias yog looj mem hiav txwv, yog ib lub looj mem zoo heev. Nws muaj nyob rau Suav teb, Kaus Lim qab teb, sab teb chaws Nyab Laj teb, los mus nrog rau sab ntuj Asia, sab ntuj nraum ub India teb rov tod, mus rau sab Europe thiab tuaj mus rau sab Europe uas yog sab Amelikas teb, mus rau Amelikas qab teb. Nws tseem tshuav cov looj mem zoo zoo li no na. Yog leej twg muaj lub vision saib tau tseeb pom tau dav, txawm koj mus nrhiav los tsis tau zoo zoo lub no los yeej txawv tsis ntau. Cov roob tab sis lub pas dej yeej yuav tsis txawv qhov no heev na. Ces puav leej yog nplua nuj pes maj xav thim lauj. Es nyob hauv peb sab teb chaws Xov Tshoj mas tsis muaj lub niam hiav txwv es nej txhob tu siab, nej kawm los siv rau cov teb nruab roob thiab teb nplas toj thiab teb nruab dej na. Es kuv hais li no rau sawv daws, sawv daws tau txais los tsis hais cov nyob Nyab Laj teb los tib yam ua kev kawm rau peb Hmoob xwb. Es peb txhob muab coj mus siv tawm tsam ib lub teb chaws twg los yog ib tug huab tais twg thiaj zoo na. Ua tsaug tso tseg li no xwb. Muaj caij muaj nyoog peb mam sib ntsib rau lwm niaj lwm zaus thiab lwm lub kev kawm dua nawb. Sib ntsib dua.